Tachau, Tachau, se, mito pango Tachau, Tachau. Pan thôi ba. Wagano Tachau, nang karisu tawroi. Kaulen gi makhutta gi ipan kaimi gi phijol adu yamna thuna mulhaudrabadi nongan khibana han batare. Karigumba nongan khibana han khrabadi ipan kaimi taibang miram len asida amuk halakpa yararoi. Pan thôi ba. Nang mafam sidagi chatkro cha. Mi phatta kaulena nangbu amuk ukhrabadi nangi thawai soidana laukragani. Chatlo pan thôi ba. Nang chatkro pan thôi ba. Yeah! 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 Thaina mamangayda lone khulda mirol bilukhrabi ama lairami. Nong mamana sampuduna lehaulang hekpa chatpada lambida yamna chawraba lin ama thengnarami. Lairel adu ubada mahakna khangduna ho paulagang haina khanglaw laurami. Lairel adusu mabu ubada changsenba ngamdraduna makhoi ani michanaduna yingnaduna leire. Lairel adusu chatke khande masu kiraduna chenge ningde. Asumna makhoi ani ngahak yingnaraba matungda mirol bilukhrabi aduna lairenda yengaduna hada lairel nahak asi mina uba laini aidi karisu khangjadribini panglabi nupini aina nupa oiramlabadi aina ngamme nangbu hatpa nangna ngamlagana aibu hatkadabani adubo ehakti nupi oibana ipangal thaunasu leite sa pharaga pubasu ngamde aigi puknungda lairiba icha asi nanga thengnaba ngamba ichanupa oina pokjage aina poklakadawriba ichanupa aduna maraibak phabadagi nanga thengnagadawrabani khangnaba ichanupagi maming kakhuigai haina thonge ichanupana mapung marai phaduna mapangal sari pharaklaba matamda ngasi nanga unariba mafam asida tharake nangsu matamadu phawba ngaiba ngamgadaba oiradi mafam asida ngaibiro ngamloidaba oiragana haujingmak aigi mangdagi chathok pikro haina hairaklammi mirol bilukhrabi dugi wadu tabada lairel adu mathwai nungaitri mafam aduda lengdana adumak lairage khalle lairena mathwai nungaitaba matawdu ubada mana haijabadu yabiraba male khalladuna miron bi nupi adugi makhwangda yetliba khwangchet adu lauthoklaga phaija kole aduga lairen gi makok mayada thamle he lairen ibungo nahakna ichanupa chawdriba phawba mafam asida ngaibige yaraklabanina aina thamjariba phaija asina monkhang oiraga pothaduna ngaibiyu miron bilukhrabi wadu tarabada miron khangba lairel adu tapna changsilakduna phaija mathakta makok thangatuna hippagumna leire madu ubada lukhrabi adu yamna haraure ngasi aikhoi ani na ngangnariba wasi kanamatada haidoklagumsi hairamlaga miron bilukhrabi adu mayumda halaklami numit humni leiraga miron binupi aduna chattuna lairel adu lairibra leitabra yengbada lengdana leirambadu ubada mahak mathwai nungaina mayumda halai asumna miron binupi adu thasing suraduna machanupa ama pokle mangani suba numitta angang adugi maming kakhuigai thole lukhrabi mama aduna machanupa adu yokna magi mirolingaida hainakhiba wafam aduna lairel adu mafam aduda lengdana lairibra leitrabra haibadu yengba lakpada mahakna piramba phaija aduda monkhangna lairel adu maya kathoktuna mamangda chatpa sa uchek pumnamak jingsinduna chabadagi hingduna lairibadu ubada lukhrabi adu haraurami
ꯃꯥꯅ ꯆꯥꯕ ꯁꯥ ꯎꯆꯦꯛꯀꯤ ꯁꯔꯨ ꯁꯌꯥꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯄꯨꯡꯒꯨꯝꯅ ꯄꯩꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯀꯤꯕ ꯂꯩꯇꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ, "ꯍꯦ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯧꯖꯥꯜꯗꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯐꯪꯖꯔꯦ꯫ ꯃꯃꯤꯡꯁꯨ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯀꯈꯨꯏꯒꯥꯏ ꯊꯣꯜꯂꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯉꯥꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯣꯏꯔꯤ, ꯆꯠꯄ ꯈꯛꯇꯃꯛ ꯉꯝꯂꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯈꯪ ꯐꯥꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥ ꯄꯨꯟꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯆꯒꯦ"꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯀꯈꯨꯏꯒꯥꯏꯕꯨ ꯆꯥꯎꯅꯕ ꯌꯣꯛꯆꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯍꯤ ꯀꯌꯥ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ, ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯀꯈꯨꯏꯒꯥꯏꯁꯨ ꯄꯥꯈꯪ ꯐꯥꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯃꯃꯥ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗ ꯃꯥꯅ ꯃꯤꯔꯣꯜꯂꯤꯉꯩꯗ ꯂꯩꯍꯧꯂꯥ ꯍꯦꯛꯄ ꯆꯠꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟꯕꯨ ꯑꯣꯛꯅꯗꯨꯅ ꯉꯥꯡꯅꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯤꯗꯨꯅ ꯇꯥꯍꯜꯂꯦ꯫ ꯏꯃꯥꯒ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯀꯈꯨꯏꯒꯥꯏ ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯤꯗꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯃꯔꯨ ꯂꯨꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯃꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯆꯤꯡꯅꯔꯨꯒꯅꯨ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯔꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯒꯤ ꯊꯦꯡꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯈꯜꯂꯨ꯫ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯂꯥꯏꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯑꯆꯝꯕ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯅꯠꯇꯦ, ꯂꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯐꯥꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯏꯃꯥꯅ ꯈꯨꯟꯖꯥꯗ ꯋꯥꯀꯠꯂꯒ ꯁꯥꯒꯩꯒꯤ ꯅꯄꯥ ꯅꯇꯣꯟ ꯃꯌꯥꯝ ꯀꯧꯔꯒ ꯍꯥꯏꯖꯔꯒ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯊꯦꯟꯄꯣꯠ ꯀꯠꯂꯒ ꯐꯥꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ"꯫ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯣ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯆꯤꯡꯅꯔꯝꯕ ꯀꯤꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯛꯂꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤꯅ ꯌꯨ ꯊꯣꯡꯂꯦ, ꯌꯨꯉꯧ ꯁꯨꯡꯂꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤꯅ ꯌꯨ ꯈꯔꯨꯡ ꯑꯃ ꯄꯨꯔꯒ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯊꯧꯒꯩꯗ ꯊꯝꯗꯨꯅ ꯈꯨꯟꯖꯥꯗ ꯋꯥꯀꯠꯂꯦ꯫ ꯈꯨꯟꯖꯥꯒꯤ ꯑꯍꯟ, ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯥꯒꯩ ꯅꯥꯇꯩ ꯃꯈꯨꯔꯥ ꯃꯇꯣꯟ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯁꯨꯅ ꯇꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯗ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤꯅ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯤꯔꯣꯜꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟꯒ ꯎꯅꯗꯨꯅ ꯉꯥꯡꯅꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯣꯜ ꯄꯨꯝꯕꯗꯨ ꯁꯨꯒꯥꯏꯅ ꯇꯝꯗꯨꯅ ꯇꯥꯍꯜꯂꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗꯨ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯉꯟꯕꯗ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯐꯥꯕ ꯆꯠꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯥꯅꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯅ ꯁꯤꯡ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯁꯨꯕꯅꯤ, ꯃꯇꯣꯟ ꯊꯣꯛꯄ ꯐꯧꯒꯤ ꯅꯥꯄꯣꯛ ꯑꯁꯨꯕꯅꯤ, ꯍꯨꯝꯅꯤ ꯑꯁꯨꯕꯅꯤ, ꯌꯨꯄꯥꯂꯦ ꯄꯨꯔꯒ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒ ꯂꯣꯏꯅꯔꯒ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯈꯨꯔꯨꯝꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯦ, "ꯍꯦ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯑꯩꯒ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯀꯈꯨꯏꯒꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯏꯔꯥꯠ ꯊꯧꯅꯤꯖꯒꯦ"꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯀꯈꯨꯏꯒꯥꯏꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯁꯤꯡ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯁꯨꯕ, ꯍꯨꯝꯅꯤ ꯑꯁꯨꯕꯗꯨ ꯍꯥꯞꯂꯒ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯌꯨꯄꯥꯜ ꯍꯩꯖꯔꯦ꯫ ꯐꯩꯒꯥꯎ ꯀꯧꯕ ꯐꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯨꯞꯁꯤꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ "ꯍꯦ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯏꯃꯥꯒ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯁꯤ, ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯕꯤꯔꯣ" ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯀꯈꯨꯏꯒꯥꯏꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯥꯏꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯀꯣꯛ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯦ꯫ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟꯒꯤ ꯅꯥꯛ ꯌꯦꯠꯇ ꯂꯥꯏꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯦꯟꯅꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯇꯨꯡꯗꯅ ꯈꯨꯟꯖꯥꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯊꯥꯡ, ꯇꯦꯟ, ꯈꯨꯠꯁꯨ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯈꯔ ꯆꯠꯂꯒ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯂꯝ ꯌꯧꯔꯕꯗ ꯀꯈꯨꯏꯒꯥꯏꯅ ꯊꯧꯒꯩ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯕꯗ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯊꯧꯒꯩ ꯇꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯄꯥꯈꯪ ꯐꯥꯟ, ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯐꯥꯟꯁꯨ ꯆꯠꯂꯒ ꯁꯨꯅ ꯇꯥꯛꯍꯜꯂꯒ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯥꯅ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯛꯂꯕꯗ ꯀꯣꯀꯟ ꯀꯧꯕ ꯎ ꯃꯀꯛ ꯑꯃ ꯀꯛꯂꯒ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯊꯝꯂꯦ꯫ ꯀꯈꯨꯏꯒꯥꯏꯅ ꯂꯪꯆꯩ ꯎꯒꯤ ꯆꯦꯒꯞꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯆꯞꯂꯒ ꯀꯣꯀꯟ ꯃꯊꯛꯇ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟꯅ ꯊꯥꯡꯐꯝ ꯄꯤꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯀꯈꯨꯏꯒꯥꯏꯅ ꯃꯄꯥ ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟꯒꯤ ꯃꯉꯛ ꯀꯛꯂꯦ꯫ ꯊꯥꯡ ꯃꯆꯤꯟ ꯇꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯍꯣꯒꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯁꯅꯥ ꯑꯍꯤꯡꯕ ꯃꯆꯨ マꯟꯕ ꯁꯦꯟꯕꯨꯡ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯁꯦꯟꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯈꯨꯏꯒꯥꯏꯅ ꯂꯧꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯅꯝꯂꯒ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡꯅ ꯍꯧꯅꯕꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯏꯔꯥꯠ ꯊꯧꯅꯤꯔꯕꯗ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯃꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯇꯨꯞ 8 ꯊꯣꯛꯅ ꯀꯛꯂꯒ ꯊꯝꯂꯗꯨꯅ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯀꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁꯥꯅꯩ ꯌꯨꯅꯩꯔꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯁꯥ ꯑꯊꯣꯡꯕꯗꯨ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯈꯨꯏꯒꯥꯏꯒꯤ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯊꯦꯠꯂꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯐꯪꯕ ꯌꯥꯏ ꯄꯨꯕ ꯁꯦꯟꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗꯒꯤ ꯀꯈꯨꯏꯒꯥꯏꯗꯤ
Nongma nongmagi inak kairak khunba hengalakli. Saba thakpa watri khul aduda mahak inak khunba misak ama oire. Inak khunduna awat apa leitrabada khun adugi khulakpagi machanupidu luhongle. Olakpa chahidana machanupa ama pokle. Mamingna galusung thole. Matam khara leiraga kakhuigaigi mama sire. Kakhuigaina nungai khalakpa sida sagai natayna kalaktuna magi senbung adu lona launaba watanaba haurakle. Mahak masada natana matu macha phauba makoigi chanaba chinjakta fattaba hu hapchanduna pijabadagi laina laithung pakle. Sagai nataygi fattaba khujin thaurang asi ubada kakhuigaina magi nupi angang puduna atopa khulda laikre. Makoina khulanduna thungluriba imung aduna amuka hena mabuk phatlamdre. Imung aduda matam khara leiramlaga kakhuigaidu sire matusu machasu sire. Makoina thanamba senbung adu sagai mayamna munabada khanare senbung su kaire.